Aql-aɣ en direct. Azul fell-awen, azul, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, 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 azul akk. Azul akk i yimeɛzuzen. Azul fell-awen. Donc ad d-iniɣ kan, acuɣer ula d nekkni ur nettili ara am medden irkelli? Acuɣer ula d nekkni ur nettili ara d lɛibad am lɛibad nniḍen, am leǧnas nniḍen? Acuɣer nekkni nerwa ṛṛay-nneɣ? Acuɣer nekkni i nɛemmed i txessaṛin? Acuɣer nekkni mačči d inifiyen? Acuɣer nekkni i yekksen lḥerma, nekkni i yekksen abernus, nekkni i iɛerran iman-nneɣ s ifassen-nneɣ? Donc, azul fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Donc, ay atmaten, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, yeɛni, pourquoi nekkni nesserxes iman-nneɣ au point anda ur neswa ara, ur nefki ara azal i kullec, ama d ayla-nneɣ, ama d ssɛaya-nneɣ, ama d lmux-nneɣ, ur s-nefki ara lqima. Pourtant, il fonctionne. Xaṭer, il paraît que yiwet tikkelt ruḥen ad zzenzen lmux n waɛrab, lukked lmux ujapuni, dagi di Fransa, sersen-t akka, markin-as cervelle kabyle, neɣ cerveau kabyle, rnan-d yiwen cerveau arabe. Mbeɛd, c'est une vente aux enchères. Asmi i kmaṣin les enchères, kmaṣin-d cerveau-nni n uqbayli. Nnan-as ad s-nkmaṣi s 10 euros. Ulac wi d-irefden afus-is, yeqqim kan akken 10 euros. Dɣa annulin la vente-nni. Mbeɛd ddmen-d le cerveau-nni n waɛrab, xemmen-as 10 euros. Kmaṣin lɣaci, wa yenṭeq-d 20 euros, wa 40, wa 50, wa 200, ssiɛqa, ihu, inza waḥed 1 million d'euros i yenza uservu-nni n waɛrab. Dɣa kra n Leqbayel-agi wehmen, s amek ad d-inin Ṛebbi aɛerbub, la ṣṣifa, la lefhama, la tirugza, la nniya, ḥaca lexdiɛa, la laṣel, la lḥerma, inza pour 1 million d'euros, le cerveau-nni n uqbayli yesɛan isem, yesɛan amezruy, yesɛan tamurt, 10 euros, ugin ad t-awin. Mbeɛd sina, wehmen akk medden. Nnan-as, c'est pas possible. Amek alarmi, répondre-asen-d yiwen uṛumi. Yenna-yas le cerveau arabe, il est W. Il n'a jamais fonctionné. C'est-à-dire, am akken ad d-taɣeḍ takeṛṛust tajdiṭ. Yenna-yas le cerveau n uqbayli, amek ad d-taɣeḍ abɛaḍ i yerwaḥen, aṭas i yexdem. Lmizirya, axemmem, listiɛmar, il est colonisé partout. Partout, ulac win ur ten-kolonizin ara. Deg mi ara d-ikker ixeddem. Le cerveau n uqbayli, nnan-as yeɛya. On peut pas le vendre plus de 10 euros. On peut pas l'acheter. I wacu-yaɣ? Kul nettnadi aservu ur nexdim ara, aservu yellan d ajdid. Ha-t-an ihi, ay atmaten. Alors, ça veut dire quoi? Ça veut dire que aservu-nwen ixeddem. Ça veut dire que aservu-nwen yesɛa lqima, yesɛa la valeur. Ça veut pas dire que mu yeswa ara par rapport à winna n Waɛrab, c'est-à-dire diri-t. Au contraire, ça veut dire que le cerveau n Waɛrab, il n'a jamais fonctionné, jamais yessexdem aqerruy-is Waɛrab, jamais yexdem ayen yelhan Waɛrab. Donc, par rapport à le cerveau-nwen kunwi, donc d aservu qui fonctionne, d aservu i ileḥḥun, qui est en route, i yessnen, i ijerrben, i yeɣran, i ifehmen, d aservu ixedmen, d aservu i d-iččuren d lefhama, i d-iččuren d tamusniwin, i d-iččuren d timeslayin. Ha-t-a acuɣer yerxes uservu-nwen. Donc, diɣen takit kif kif, asmi ṭṭfen diɣen aservu urumi akked uservu ucinwa, aservu-nni urumi i yenzan, parce que yexdim ara mliḥ am uservu cinwa. Voilà, aservu cinwa ixdem aṭas. Ha-t-a, ay atmaten, mais pourquoi nekni, meḥsub, malgré akka lmux-nneɣ d lmux ixedmen, lmux i d-isnulfan, aṭas n leḥwayeǧ i d-nekrayi, nesɛa ixxamen n Leqbayel, akka i s-nessawal ixxamen n Leqbayel, ulac-iten akk di ddunit. Axxam kabyle, une maison kabyle, c'est une création kabyle. Addaynin, amek i s-qqaren, taḥnayt, taɛrict, amek i s-qqaren akk tura, akufi, acbayli, abuqal, tasebbalt, lemdwed, wigi akk, elles ont été créées par un Kabyle. Donc, yessexdem aqerruy-is par rapport ar Waɛrab iɛacen daxel uqiḍun, il s'en fiche, anda ara yečč, ara ibec, kif kif. Mais aqbayli, yesɛa même agudu anda yettbeccic, yesɛa agudu, xas akken i zik d agudu, akka i s-neqqar d agudu, d taɛecciwt kan akkagi, ad ttruḥun ar dinna pour les besoins-nsen. Donc aqbayli, à mon avis, yexdem. Aqbayli, il est plus instruit, il est plus intelligent af uɛerbub. Mais ass-agi ara ttwaliɣ, aɛerbub-nni ur nessexdem ara akk lmux-is, ikellex-it, ikellex aqbayli, mais amek, est-ce que d aɛerbub i ikellxen aqbayli, neɣ d aqbayli i yebɣan ad t-ikellex waɛrab? Kicbi Rebbi d aqbayli i yettnadin ad t-ikellex waɛrab. D aqbayli qui est en train de se soumettre, i yesqizziben, i yettazzalen ar waɛrab, yettawi-t-id. Axaṭer ma yella tettazzaleḍ ar uberrani, c'est parce que à l'intérieur de toi-même, neɣ deg uxxam-ik, ur tḥemmleḍ ara axxam-ik. Qqaren-ak aqjun-nneɣ, aqjun. Ma yella yettmeɣ-d fell-ak deg uxxam, c'est que yella wi s-yettaken lmakla i berra. Ṣafi, nebɣa ad nuɣal d iqjan-nni n uxxam, mais iceččayen berra. Ṣafi, ma iceččay-ik yiwen berra, c'est normal d win ara tesqizbeḍ, mačči win akken i k-id-isɛan, i win i k-id-iṛebban. Awal nniɣ-awen-t-id iḍelli, belli akk Iqbayliyen, yeɣra neɣ ur yeɣra ara, mi ara d-immager gma-s ṣṣbeḥ, ur t-ittlaɛ ara, ur s-ittaḍsa ara, mi ara d-immager ameddakel-is kif kif, neɣ abɛaḍ taddart-is kif kif, mais mi ara d-immager aɛrab, wa tafeḍ illi aqemmuc-is, issken-d uglan-is, mačči 24 n wuglan, izmer ad d-issken 26 n wuglan i teḍsa. Ad s-izmumeg, ad s-icmumeḥ, ad s-yeḍs. Yeɣra neɣ ur yeɣra ara, la preuve, wallen wala-ten akk. Ama d apulis ur nesɛi ara lqima, ur nesɛi ara, ur yesɛi ara rien du tout, aucun niveau. Ad tafeḍ ṭṭbib, ad s-ittaḍsa, ad t-ittawi yid-s, ad s-ittxelliṣ lmakla. Am bac plus 7 ad ittruẓu iman-is ar uǧadarmi neɣ ar ccix lǧameɛ, ad ittruḥ ar deffir n ccix lǧameɛ, ar wurḍan n ccix lǧameɛ, ma yeqqar Allahu Akbar. Donc, ha-t-a wid yedditrwin tamurt taqbaylit, d wigi i ten-yettabaɛen. Ilaq ad teẓrem belli aǧadarmi n'a aucun niveau, il n'a pas ton niveau. Ilaq ad teẓrem aǧadarmi ass-agi di tmurt-ik, yusa-d ad k-yesteɛmer, ur d-yusi ara ad k-iḥudd. Il n'est pas là pour ta sécurité. Il est là pour te coloniser et pour te détruire. Un policier kif kif. Un imam kif kif. Ils sont pas là pour la paix de la Kabylie. Ils sont là pour la destruction de toutes tes racines, de brûler comme ils l'ont déjà fait, de tuer, d'égorger, de te faire peur, de te mettre dans une misère. Voilà pourquoi ils sont là. Leɛrbub neɣ s lislam-nsen iṭeḥḥanen. Donc, awal-iw ar da, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi, aḥuddu aḥunu fell-awen, tanemmirt-nwen.